Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 28 Fevriye. Dan bilten tanto. Minister Lasante in rikord 26 nouvo ka COVID-19 yer, ki fer en total 2618 ka depi ki sa pandemi in konmanse isi Sesel. Komisyon Eleksyon in pibliy en rapor lo lakantite larzan ki parti politik ek kandida endepandan in gannyen pour kanpanny eleksyon Oktob 2020 e depans ki zot in bezwen fer. HIV AIDS Support Organization, HASO, i dir ki ankor annan diferan form diskriminasyon e ki devlopman dirab lasosyete pa pou kapab arive tan ki sa konsern pa ganny adrese. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in lans en letid pour demann lopinyon piblik lo size donn pardon, lo amnesti e lo konpansasyon pour viktim labi drwa imen ki ti arive pandan e an relasyon avek koudeta le 5 Zen 1977. Bilten an detay, Minister Lasante in rikord 26 nouvo ka COVID-19 yer, ki fer en total 2618 ka ki'n ganny rikorde depi ki pandemi in konmanse isi Sesel. Tou sa bann ka i Seselwa, de i lo Praslin, enn lo La Digue e 23 lo Mahé. 24 dimoun in ganny large dan bann sant karantenn, parmi i 18 Seselwa e sis etranze. Komisyon Eleksyon in pibliy en rapor ki montre ki kantite larzan ki parti politik e kandida endepandan in resevwar pour fer kanpanny pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal an Oktob 2020. Sa rapor i osi montre depans fer par bann parti politik e kandida endepandan pour eleksyon lannen pase. Sa rapor i osi propoz plizyer rekomandasyon pour amelyor latransparans e prensip rann kont par parti politik e kandida endepandan pandan en kanpanny eleksyon. Biro Komisyon Eleksyon i dir ki premye fwa ki sa rapor i ganny pibliye. Eleksyon prezidansyel ek eleksyon Lasanble Nasyonal ti fer depi le 22 ziska le 24 Oktob 2020. Ti annan trwa parti politik ki ti partisip dan eleksyon prezidansyel, sa i Linyon Demokratik Seselwa, LDS, United Seychelles, US, e One Seychelles. Pour eleksyon Lasanble Nasyonal, ti annan kat parti politik ki ti partisipe e de kandida endepandan. US ek LDS ti annan kandida pour tou le 26 distrik elektoral. One Seychelles ti prezant kandida pour 18 distrik e Lalyans Seselwa pour selman trwa distrik. Ti osi annan de kandida endepandan, enn ti pour distrik Beau Vallon, sa ti Keith Andre, e lot pour St Louis, Holbert Jean. Anliny avek seksyon 94 Lalwa Eleksyon, Komisyon Eleksyon i bezwen pibliy en rapor lo larzan ki parti politik e kandida i resevwar pour kanpanny eleksyon e depans ki zot in fer. Sa rapor i bezwen ganny pibliye apre 60 zour ki Komisyon Eleksyon i resevwar sa lenformasyon finansyel. Komisyon Eleksyon in alor dir dan son rapor ki zis LDS, US, One Seychelles ek sa de kandida endepandan ki'n donn lenformasyon ki Komisyon in demande pour pibliy sa rapor. Me Lalyans Seselwa pa'n donn zot sa lenformasyon. Rapor Komisyon Eleksyon i alor montre ki LDS ek US i le sel de parti politik ki'n resevwar donasyon larzan ek bann dimoun an deor pour zot fer kanpanny eleksyon. Tandis ki One Seychelles in ganny larzan ek selman manm son parti, ki kandida endepandan Keith Andre in finans son kanpanny li menm, e lot kandida endepandan Holbert Jean ti selman ganny en donasyon ki pa ti an larzan. Lanaliz sa rapor i montre ki LDS i parti politik ki ti ganny plis larzan pour kanpanny eleksyon. Sa i en montan 6.29 milyon roupi. US ti ganny 6.2 milyon roupi e One Seychelles 1.3 milyon roupi. Seksyon rapor Komisyon Eleksyon ki tous lo depans ki parti politik e kandida endepandan in bezwen fer pour kanpanny eleksyon i montre rezilta swivan. Ki US i parti politik ki'n fer plis depans pour kanpanny eleksyon, sa i anviron 6.2 milyon roupi, LDS li in depans anviron 6.1 milyon roupi. Rapor i montre ki One Seychelles ek le de kandida endepandan in depans menm kantite larzan ou donasyon ki zot in gannyen. Komisyon Eleksyon i dir dan son rapor ki Lalyans Seselwa i le sel parti politik ki pa'n donn lenformasyon neseser dapre Lalwa Eleksyon. Komisyon Eleksyon i dir ki malgre ki zot in sey plizyer fwa pour pran kontak avek Lalyans Seselwa e son dirizan pour zot donn sa lenformasyon, zot pa'n gannyen. Komisyon Eleksyon i dir ki zot in aprann ki zofisye lo komite parti Lalyans Seselwa in demisyonnen e ki reste zis dirizan sa parti. Me Komisyon Eleksyon in presize ki zot pankor ganny en kominikasyon ofisyel sorti kot Lalyans Seselwa lo sa size. Komisyon Eleksyon i soulinyen dan sa rapor ki en lofans pour pa respekte seksyon 94(4) Lalwa Eleksyon e ki son pinisyon i 3 an prizon avek en penalite 20,000 roupi. I dir ki sa ka pou alor ganny anvoye kot Biro Attorney Zeneral. Komisyon Eleksyon in fer sorti dan sa rapor serten defi ki'n rankontre, par egzanp lefe ki lenformasyon ki serten parti politik in donnen pa'n toultan konplet e zot in bezwen redemann sa lenformasyon. Komisyon Eleksyon i dir ki dan fon sipor parti politik ki sorti dan bidze anyel, i annan en montan total anviron 6.5 milyon roupi par an e ki LDS ek US in benefisye pandan sa dernyen 5 an akoz zot ti partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal pour 2016 e zot ti ganny lakantite vot neseser. Par kont, Lalyans Seselwa ek One Seychelles, vi ki zot ti pe partisip dan eleksyon 2020, zot ti kalifye sakenn pour zis en peyman 18,000 roupi. Me Komisyon Eleksyon i dir ki napa provizyon legal ki permet kandida endepandan benefisye avek sipor finansyel sorti dan sa fon. Parmi rekomandasyon ki Komisyon Eleksyon i propoze dan son rapor, i nesesite pour parti politik ek kandida endepandan familyariz zot lekor avek Lalwa Eleksyon, ki en kont labank separe ganny ouver par sa bann parti politik oubyen kandida endepandan letan i annan en kanpanny eleksyon, e sa pou fasilit preparasyon rapor finansyel e lodit si neseser. Komisyon Eleksyon i osi sizere ki serten seksyon Lalwa Eleksyon e parti politik i ganny modifye pour fer ki kandida endepandan e parti politik i ganny menm loportinite an term finansman kanpanny pandan eleksyon. E konsernan sitiasyon COVID-19, Minister Lasante in dir ki tou bann mezir i reste an fors ziska ki zot fer en revizyon demen. Le 1er Mars i lazournen pour komemor lazournen zero diskriminasyon. Pour sa lazournen, HIV AIDS Support Organisation, HASO, i dir ki ankor annan diferan form diskriminasyon isi, tel ki bann ki annan HIV, ensi ki lezot maladi e plizyer group avek diferan krwayans. Chairman HASO, Justin Freminot, i dir ki fodre lasosyete i reviz bann lalwa ki ankouraz diskriminasyon. HIV AIDS Support Organisation, HASO, enn bann lorganizasyon ki lit kont diskriminasyon, sirtou kont bann dimoun ki pe viv avek VIH sida, i dir ki diskriminasyon i ankor en konsern dan lasosyete. Pour komemor lazournen zero diskriminasyon ki le 1er Mars, HASO in dir ki sikse devlopman soutenab lasosyete pa pou kapab arive tan ki sa konsern pa ganny adrese e donn loportinite egal pour tou. Isi Sesel nou annan diskriminasyon kont group dimoun ki nou dir sa, parey bann dimoun kle, bann key population, bann dimoun ki annan, parey nou dir, ki annan bann aktivite sosyal ki pa tro tro rekomande. Me diskriminasyon i anpes sa bann dimoun sorti dan sa bann sitiasyon. Akoz, par egzanp, si en dimoun, nou ki pe, nou deal avek HIV AIDS kantite plizoumwen, bann dimoun key population. Si en dimoun i HIV pozitiv, konmela i pou li al travay kantite landrwa, i ankor pe demann li son HIV status. E pour nou, sa i en diskriminasyon, e parey nou pe dir, nou demann Leta pour pran ka avek, akoz nou siny kantite bann konvansyon ki nou pa sipoze pe fer sa. Menm dan lalwa lanplwa, i annan ki ou pa sipoze refiz en dimoun en travay akoz son HIV status. Me nou, nou ensiste ki sa bann keksoz i arete. En pti pe lo landrwa travay ou nonmen, i annan plizyer lezot ka ki dimoun pe ganny refize travay lo, ou pou dir diskriminasyon, seve, sirtou pour zonm, si seve i long, i annan menm locks ki menm madanm pe ganny demande zot, zot pa sipoze pe travay avek, i annan preferans seksyel osi, ki ou panse lo la? Well, pour nou, tou sa la, sa ki ou anpes en dimoun montre son abilite, devlop son potansyel, akoz son fason ki li i ete, pour nou i diskriminasyon si fason ki i ete i pa en menas pour sosyete. Si en dimoun i annan gran seve, si en dimoun isi laba, i pa en menas pour sosyete. Sa son fason ki nou apel sa bodily autonomy, ki en keksoz ki en lorganizasyon ki nou pe travay avek, ki met bokou lanfaz lo la. En dimoun son lekor pour li. I bezwen vin dan en landrwa pour li vin travay, i respekte sa landrwa travay avek bann norm. Me li son lekor pour li, ou pa kapab dir li pa koup son seve, ou pa kapab dir li sepa kwa, sa i pa afekte personn. Si en keksoz ki afekte son travay, wi, ou a dir, be sa i bezwen li. Me pour nou, tou sa la, se bann diskriminasyon. HASO in dir ki fodre i annan lalwa ki ganny enplimante pour dekouraz diskriminasyon e enplimant osi bann lalwa ki donn loportinite egal pour tou dimoun. In dir ki sa kanpanny Zero Discrimination ki zot ti komanse en pe letan pase, in fer bokou pour dekouraz diskriminasyon dan lasosyete, malgre sa, i annan ankor bokou pour fer. En group pros en santenn zabitan kot en housing estate dan Kanton Bourg, dan rezyon Forêt Noire Sans Souci, pe konplent en sitiyasyon dezagreab kot delo desarz sorti dan en ventenn flat pe kontinyen monte sorti dan en pi perdi pros obor kot zot reste. Bann zabitan parey Pascal Renaud e Juliane Malbrook ki dir sa problenm in kontinyen persiste depi ler zot in vin reste dan sa landrwa 11 an pase. I afekte mwan, in fek en kantite akoz mwan mon drwat dan milye la. Aswar mon dormi, mon santi sa loder. Bomaten mon leve, mon santi sa loder. Mon pa kapab ouver mon lafnet, mon bezwen les laport fermen. Lafnet fermen, aswar li konman li zour. Nou bezwen fer en solisyon, rod en solisyon pour sa problenm, akoz nou fatige soufer. 11 an nou pe pas dan bann sitiyasyon koumsa. Zot pa fer nanryen, zot monte, zot ponpe, zot vini, zot ponpe, ponpe. Pou ozordi, demen sitiyasyon i retourn ankor menm parey. Dernyen fwa ti alert lotorite ki annan problenm la? Dernyen fwa saniter ti monte. Kan sa? I annan apepre 2 mwan pase. Ti vini zis gete. Apre ti pran zot semen pour ti ale. Pa ti ni ti war zot ankor, ni okenn nouvel, ni okenn nanryen pour vin fer okenn soz. Apre lannmen ti vin ponpe. Ler ti vin ponpe ankor, son lot zour answit, delo i mont ankor. Toulezour i koumsa, i koumsa, i aret la, ale koumsa, zanmen problenm i rezoud. I fatigan akoz parey avek letan soley la, dimoun pa kapab, mon krwar zot bezwen reste laport fermen, louvers fermen partou, akoz sa i desann, i desann, i desann, i desann, i fer parey sa larivyer, i desann dan ti semen la, prezan i desann dan ti semen laba, i pou al tonm dan larivyer la, anba i annan en semen, i annan larivyer la, i pou tonm dan sa larivyer. Prezan ler nou monte, ou bezwen mont dan sa desarz kosonnyen. Be tou bann dimoun konsernen, mon krwar zot okouran sa problenm, zot zis vini fer ponpe, be i pa en solisyon, akoz kan zot fer ponpe, apre i kontinyen monte par deryer, wa. I napa letan lapli ni soley li. Tou lazournen i monte. Lalternativ ki nou ti a voudre annan, si ti annan en koleksyon petet ki, mon pa konnen mwan, si en mitaz ou whatever, en keksoz ki ti kapab fer en koneksyon en sel, ki sa i pa mont la, ouswa i pa al dan semen, dan larivyer, bann keksoz koumsa, en solisyon ki bann dimoun eksper, mon krwar zot ti a sizere, me selman i en keksoz ki pou ed nou bann dimoun isi, nou bann zabitan osi, ki pa pou ganny afekte avek sa kalite sitiyasyon ki nou ladan la. Akoz i pa fer premye fwa, plizyer fwa sa. Nou'n demann PMC en interview lo sa size, zot dir ki annan serten travay ki zot in fer laba dan lepase e ki zot pou donn plis detay lo zot plan daksyon pli tar pandan lasemenn. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, i dir ki zot bezwen ankor plis dimoun pour ed zot avek zot travay, vi ki zot kapasite i limite an se moman. Zot dir ki zot pe kontinyen travay, menm si zot pa pe organiz bann sesyon piblik. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, in konmans son travay le 9 Out 2019 pour regard labi drwa imen ki ti arive pandan e an relasyon avek koudeta le 5 Zen 1977. Depi Out 2019, sa komisyon in resevwar en total 485 ka, 344 dan sa 485 ka in ganny trouve admisib, 40 dan sa 485 pa admisib e 67 i ankor pe ganny evalye. Depi 2019, zot in ekout 661 konplenan, temwen ek sispe e zot in organiz 136 sesyon. Konplenan ti annan ziska le 9 Fevriye 2020 pour prezant en ka devan TRNUC. Apre sa dat, TRNUC pa ti pe aksepte nouvo ka. Dan sa bann diferan ka devan komisyon, lanket in terminen lo apepre 50 e komisyon pe prepar son zizman final. Msye Michael Green, ki depite tyermenn sa komisyon, i dir ki manda sa komisyon i fini le 9 Out 2022 e i pa zot lentansyon pour prolonz li. Me ki zot in fer en demann avek sizyenm Lasanble pour prolonz dat ki en nouvo ka i ganny mete devan komisyon pour ziska lannen prosenn. Lasanble ti pe al konsider li, zot ti menm, mon krwar, pe pare pour al vot lo la. Me apre in ganny disoud, apre in ariv eleksyon, apre in sanze, apre in vin COVID. La nou dan lelenb, nou pa konnen kot nou ete. Madanm Marie-Thérèse Purvis, ki en komiser TRNUC, i dir ki menm si zot sesyon i repran ofisyelman an Avril sa lannen, zot pe kontinyelman travay. Me travay komisyon i difisil akoz en mank kapasite e ki zot pe demann dimoun pour ede volonterman. E zot pe dir mwan kantite ka ki annan devan zot, retar ki zot in gannyen avek COVID. Wi, i annan sa eleman o nivo bann eksper enternasyonal ki pe ed zot an term lalwa. Me ki zot kapasite isi, TRNUC, an term dimoun ki konpetan e kantite dimoun ki annan dan TRNUC ki kapab fer bann lanket ki pou anmenn vreman sa laverite ki zot pe rode? Nou annan zis en kenzenn staff ki pe travay ek nou, e apepre lanmwatye i bann ki pe fer tradiksyon, akoz nou bezwen gard en rikord tou sa ki pas devan nou. E alor nou annan sis dimoun ki nou pe anploye, ki pe transcribe, ekrir tou sa ki ganny dir, epi tradwir an Angle. Lo kote investigation, nou annan senk investigators, se tou. E nou prezan bann komisyoner, nou bezwen donn lanmen avek tou sa la. Sa osi nou bezwen al fer nou menm dan plen ka. An plis ki sa, prezan nou pa kapab anploy lezot dimoun, nou ti annan enn de bann pos ki nou ti oule anploy dimoun lo la, in fini koupe. Tou sa dimoun ki vin la, ki donn levidans, i ganny rekorde. I annan en film audio, e i annan en film video. Sa nou bezwen garde. Ler i sorti la, sa i annan kat stenographers ki zot bezwen asize tipe. Ler ti'n fini fer tou sa la an Kreol, zot anvoy kot mwan. Mon asize prezan, mon edite. Andeler en sel levidans, levidans en sel dimoun, i sot 100 paz. En travay ki TRNUC pe fer aktyelman se elabor lo en prosedir ki adres size konpansasyon pour bann viktim labi drwa imen ki ti arive pandan e an relasyon avek koudeta 5 Zen 1977 e lo kestyon donn amnesti e pardon ki bann responsab pour labi drwa imen. TRNUC alor in lans en letid pour demann manm piblik zot lopinyon lo sa de size. Sa kestyoner ki dan de langaz, Kreol ek Angle, i viz bann konplenan, setadir dimoun ki'n deza met en ka devan TRNUC, e lezot dimoun ki annan lentere dan travay sa komisyon. Pour nou kapab fer en polisi kler lo konpansasyon, nou le ki dimoun i konpran ki sa vedir, sa kestyon reparasyon e koman ou kapab anmenn reparasyon dan bann ka koumsa. E osi lo sa konsep amnesty, akoz i vreman nouvo pour nou. I annan keksoz ki zanmen Sesel, nou dan kominote, etsetera, ki nou'n deza fer fas avek. E alor, sanmenm sa nou ti a kontan ganny pwennvi dimoun lo sa bann keksoz. Sa kestyoner i annan de seksyon. Premye seksyon i demann lopinyon piblik lo nivo e kalite konpansasyon ki viktim i kapab gannyen. Dapre TRNUC, apepre 60 poursan konplenan in ziska prezan demann en konpansasyon finansyel. Parmi plizyer kestyon, sa kestyoner i osi demande ki kriter ki dimoun i kapab swazir pour eksplike lo ki baz zot krwar konpansasyon i devret ganny deside. Laform ki sa konpansasyon i kapab pran, setadir swa en konpansasyon finansyel, swa dan form en leskiz ofisyel, oubyen serten progranm servis piblik. Dimoun i osi kapab donn zot lopinyon lo ki fason en konpansasyon dan form larzan i devret ganny finanse. Par egzanp, si en fon spesyal i devret ganny etabli. Dezyenm seksyon i lo pardon ek amnesti. Plizyer kestyon i ganny demande lo sa size. Par egzanp, ki kalite vyolasyon ki zot krwar pa devret ganny konsidere pour pardon ek amnesti? Amnesti, eski zot krwar, eski zot pe war li konman en fason fasil pour en dimoun ki'n koupab par lepase pour en krim oubyen pour fer dimal son prosen? E menm si vreman dan son leker i pa anvi demann pardon, me selman zis konman en fason pour li pa rann kont lo sa ki in fer e ki ganny amnesti, eski pa en fason tro fasil pour en dimoun get away? Son konfesyon, son demann pardon, i bezwen donn en rapor total. I pa kapab donn ou zis en pti bout, kasyet en lot pti bout. I pa kapab dir ou i ti ganny en lord, me lekel ki ti donn li sa lord, i pa le dir, pa pou marse. Fodre sa dimoun ki son drwa imen in ganny vyole, fodre i osi, e sa demann pardon, fodre i fer an piblik. E fodre sa dimoun ki son drwa in ganny vyole, i osi prezan, i osi, natirelman, si i le la, i osi bezwen aksepte sa demann pardon. Kopi sa kestyonner i trouve lo website TRNUC, www.trnuc.sc, e pou osi posibleman ganny mete dan Nasyon Sanmdi. Dimoun i annan ziska milye Mars pour ranpli sa kestyonner. Letan zot in ranpli, zot kapab anvoy li lo ladres email survey@trnuc.sc oubyen greens@seychelles.net. Zot osi kapab depoz li kot biro Mer lavil. Minister Ledikasyon i dir ki zot angaze pour ki teknolozi ganny servi dan ledikasyon pour ede dan laprantisaz. Sa i vreman enportan an se moman la ki bann lekol i ankor fermen akoz COVID-19. I fer anviron en mwan la depi ki bann etidyan ti'n sipoze konmans sa nouvo lannen eskoler 2021. Me avek COVID-19 ki ankor pe enpakte lo nou pei, sa bann etidyan i ankor kot zot e pa pe kapab al lekol. Keksoz ki fer ki Minister Ledikasyon i bezwen al ver teknolozi pour kapab esey zwenn tou demann son bann etidyan. Nou deza pe konmans angaze pour nou entrodwir teknolozi dan ledikasyon quite aggressively. Nou annan en plan e nou fer sir sa ki nou pe fer la pour kontinyen, i pa en one-stop shop, parey nou dir, i en keksoz ki nou pe entegre li dan nou plan e dan nou nouvo stratezi ki nou pran pour ledikasyon. E mon eksperyans plizyer platform e nou, nou pe vwar tou sa platform an zeneral e kelke pou anmenn plis benefis pour nou. E deza nou pe mazinen pour transform ledikasyon, menm pa zis ledikasyon, me Minister Ledikasyon li menm an zeneral. Msye Lesperance i dir ki atraver enkli teknolozi dan ledikasyon, sa i anmenn bokou posibilite. Zenn zanfan, i seri ganny en pti lafyev. I pa nou al lekol, oubyen i pe mank lekol pour en semenn. Me selman i swar ki annan sa posibilite pour li swiv leson se li. So, sa teknolozi pou nou, sa zanfan menm i se li, si nou pou kapab, i kapab swiv leson se li. Donn legzanp, nou annan sesyon isi Mahé, e nou konnen nou annan zanfan Praslin, La Digue. I posib ki nou kapab fer sesyon Mahé, menm lo nivo A-level, kot nou pou kapab anmenn zanfan Praslin e La Digue, reste Praslin, La Digue, swiv kour ki pe fer Mahé. Internet ek konpiter pou de eleman kle dan laplipar bann progranm ki sa minister pou fer pour servi teknolozi pandan laprantisaz. Menm sa, zot pa anvi kit li koumsa. Zot osi anvi entrodwir smartphone konman enn bann pli gran fasilitater pour ledikasyon. En lot konsep ki nou vreman anvi eksplore, entrodwir Sesel, se mobile learning. Mobile learning, vi ki sa son portabilite, ou konnen, en mobile ou kapab al avek lo en bato, dan lakour, lo bis, dan loto, kot en zanfan i kapab ganny akse avek bann content 24 lo 24. Deza annan lekol ki pe servi WhatsApp, ki tre komen atraver mobile. Sa lekol ki'n servi son app, ki'n devlop en app, pe deza ofer leson bann zanfan. E nou, nou anvi servi en lot platform ankor ki, letan nou met tou nou content online, i pou available lo mobile phones, offline pour zanfan, menm kot lakaz, zot kapab kontinyen zot leson ki zot ti pe fer dan laklas toulezour. Msye Lesperance in osi azoute ki menm si zot pe travay lo fason pour pli byen entegre teknolozi dan ledikasyon, pour konpiter e internet, i reste de gran defi. Yer nou ti pas en reportaz konsernan bann etidyan ki pe swiv kour zesyon lotel ki pa'n kapab al Irland kot Shannon College pour fer zot katriyenm e dernyen lannen letid. Sa i akoz COVID-19 pe kontinyelman afekte lemonn antye e kontrent bidzeter. Antretan, zot pe swiv zot kour isi menm atraver internet, me ti annan en fot ler nou ti lir lentrodiksyon sa nouvel. Nou ti plito lir en reportaz ki nou ti fer en pe letan pase, ler en group etidyan STA avek zot paran ti pe zwenn ICCS avek zot ansenyan avan ki zot ti konmans zot letid. E dan reportaz sa letan, Lakademi Tourizm ti dir in fer desann kriter pour kapab ganny otan etidyan posib ki enterese pour travay dan sa lendistri. Kominote Baha'i pou antre dan Karem apartir sa Lendi le 1er Mars, sa pou ale pandan 19 zour ziska le 20 Mars, kan bann Baha'i pou akey zot nouvo lannen oubyen Nowruz. I annan senk sant Baha'i dan pei avek anviron 500 manm. Madanm Marion Gendron, ki en kordinater nasyonal dan lofis Baha'i isi, i dir sa i en moman tre personnel e endividyel pour bann Baha'i, kot napa gran rasanbleman. Karem lafwa Baha'i kouver sa 19 dernyen zour lo zot kalandriye, avek mwan Mars ki zot dernyen mwan, osi byen ki konmansman zot nouvo lannen. Reprezantan lafwa Baha'i, Madanm Marion Gendron, i dir ki Karem i annan en laspe fizik e spirityel pour bann Baha'i. Ou pa manze, bwar depi soley leve ziska soley kouse. E i annan bann eksepsyon, byensir, pour sa, plizyer leksepsyon, bann dimoun ki pa kapab fer li. E i annan trwa, kat rezon akoz nou fer sa. Akoz bokou dimoun i konmans fer Karem konmela dan diferan parti lemonn. Son laspe fizik i enportan akoz i en letan kot ou netway ou lekor, ou donn en repo ou sistenm dizesyon, e osi ou tant pour perdi en pe pwa, ki bon pour lasante. Epi i en senbol en disiplin lekor. Apre nou osi konsyan koman i dimoun ki sibi lafen ek swaf, koman i zot santi, bann dimoun ki pe viv dan povrete dan lemonn. Me Madanm Gendron i dekrir laspe spirityel konman pli enportan. Nou sipoze omwen priye en fwa par zour, e minimum. Apre nou sipoze lir bann lekritir sakre, parol sakre. Pa zis lafwa Baha'i, menm si Baha'u'llah in ekrir plis ki 100 volim lo diferan laspe lavi, me nou kapab lir bann lezot lekritir sakre, tel ki Islam, Kretyen, Boudis, Dhammapada, Bhagavad Gita, Labib, ou konnen, pour nou resers, pour nou aprofondi nou. Me lide se ki kan nou pe fer sa bann, nou pe lir sa bann parol sakre en pe plis, akoz menm si nou sipoze fer li dan letan, dan nou lazournen, nou toultan dan en rush. Enn ler nou fer, enn ler nou pa fer. Me la, pandan Karem, nou pas plis letan ek sa bann parol sakre pour enspir nou. Pour ki kan nou fini Karem, nou annan bann bon labitid, nou annan pli bon konportman, e nou pli konsyan nou realite, ki sa pti letan nou pas lo later, i pa li, i en preparasyon pour en lot monn. I parey en baba dan matris son manman, i pe prepar li pour sa nesans, pour son nesans. Lo sa later, nou pe pas en kourt letan pour prepar nou pour en lot monn spirityel. Kot pli nou devlop nou bann lafors, nou bann lenerzi spirityel, nou bann bon kalite, dan nou relasyon ek dimoun, lo medya sosyal, dan nou travay, wherever, nou vin bann lenstriman lape e linite, olye konfli e diskord. E i pou determin ki distans nou ete avek Bondye dan sa lot monn. E se sa nou lazwa oubyen nou langwas, se sa nou lesyel oubyen nou lanfer. Menm si sa enn Karem pou ganny komemore pandan en moman restriksyon parey ti leka lannen pase, i dir ki sa pa sipoze afekte sa prosesis. Karem i toultan en keksoz ki ganny fer dan fanmir. Nou napa gro groupman pandan letan Karem. I annan bann lasanble administrativ, e i annan bann groupman nou fer enn ler pour priy ansanm. Me selman tou dimoun i responsab pour son byennet, tou dimoun i responsab pour son devlopman e pour son zefor ki pour fer progre lasosyete. Eksepte avan Karem, nou ti annan bann peryod ki nou dir, avan, i annan 4 zour ki pa dan kalandriye, ki dimoun ti tant pour zanfan groupman, fer bann exchange bann kado, fer en pti pe lafet, ou konpran, al vwar bann vyeyar, bann ki malad. Sa nou pa'n kapab tro fer li sa lannen. Karem pou termin avek larive nouvo lannen Baha'i, Nowruz, le 20 Mars. Lasanble Nasyonal pou kontinyen zot travay demen dan staz komite, Lendi le 1er Mars, pou diskit bidze Departman Lapes e Lekonomi Ble. Zot pou osi pas lo bidze biro komisyoner, kot bann o zofisye servis piblik ki deklar zot byen, bidze Komisyon Drwa Imen e bidze biro Attorney Zeneral. Pandemi COVID-19 in annan en gran lenpak lo laprantisaz bann etidyan. Malgre sa bann defi, sa pa'n anpes serten etidyan ki'n fer zot legzanmen IGCSE pou ganny bann vreman bon rezilta. Nou'n koz avek trwa sa bann etidyan atraver lyen video, kot zot in rakont nou zot bann defi e kwa ki'n ed zot reisi. Giant Gondaria in fer son letid kot lekol segonder Anse Boileau. I ti fer set size pour legzanmen e ganny A star pour tou. Sa i Angle, Zeografi, Lenformasyon ek Kominikasyon Teknolozi, ek son kat size prefere, Matematik, Biolozi, Chemistry ek Physics. Apard sa, in osi ganny B pour Franse, ki fer li son senkyenm langaz ki i kapab lir e ekri. Giant i dir in dedye lannen antye pour prepare pour son legzanmen, alor i ti pe ekspekte en bon rezilta. Ti pe ekspekte kanmenm en 4 oubyen 5 pase. Well, i very unexpected pour ganny A star depi S4 ziska S5. Geography, mon pa'n zanmen ganny A star. Natalia Pillay ti en segonder Rivière Anglaise ki dir i ti konmans kontan lekol apartir S3, menm lannen ki ti pibliy son premye liv zistwar lo internet, avek lankourazman son ansenyan. Me sa de dernyen lannen lekol segonder, in konsantre plis lo sa sis size ki in fer pour son IGCSE. Ladan in ganny en A pour Matematik e A star pour Angle, Zeografi, Lenformasyon ek Kominikasyon Teknolozi, Biolozi ek Physics. The kind of grades that I got were so unbelievable. I estimated maybe three A stars and a few Bs. En lot zelev ki'n fer vreman byen i Carl Gedeon. Li in al lekol kot lekol segonder Pointe Larue. In ganny A pour Matematik, Zeografi, Lenformasyon ek Kominikasyon Teknolozi, Biolozi ek Chemistry. E A star pour Angle ek Physics. Given my circumstances and, well, everyone's circumstances last year, mon ti'n trouv li en pe pli difisil pour mwan etidye. Again, I felt relieved ki mon actually managed to score good grades. Mwan personnelman santi ki mon ti a kapab fer pli byen si ti napa COVID. Selman, nevertheless, mon zeneralman satisfe avek sa ki mon'n kapab fer. Parey tou lezot dimoun, sa bann etidyan in dir COVID in annan en lefe negativ lo zot, e sa in afekte en pe zot ledikasyon, sirtou ler lekol ti fermen. Letan nou ti annan premye lockdown, problenm se ki en pe teachers ti pe donn tro bokou leson, apre en pe teachers pa ti pe reponn ditou. Prezan mon ti pe bezwen fer mon prop plan, strategize mon prop study plans, apre do it on my own konmsi. E ou menm lo kote motivasyon, ki mannyer ou ti ete? Mon pa ti pe perform konman mon ti pe ekspekte. Prezan mon ti pe bezwen travay pli hard, pli lontan, konmsi devote plis time, ziska minwi, ziska 2 zer. Ti annan eleksyon, ti annan bann diferan levennman dan lemonn. Parey mon dir, mon enterese dan current affairs. Mon perdi konsantrasyon enn de fwa. E menm mon santi mon en pe dekouraze. Ler dezyenm mwan ti vini, I just lost motivation completely. Akoz i ti difisil pour nou kominik avek nou bann teachers. Towards the second month also, our teachers just sort of like, I think they also lost hope. They found it difficult on their end. I'm not sure, but we were not getting as much work as we should be so that we could keep up with the syllabus. Malgre sa bann defi, zot in reisi fer en sitiasyon negativ vin enn ki pozitiv. Mon krwar i pli best si bann students i ganny sa labitid pour zot handle subjects on their own, be a step ahead konmsi. Ou bezwen kapab santi ou ok pour apros ou teacher, voice your concerns, demann li kestyon, e sa teacher i sipoze kapab come back to you as well. E osi tou, i montre ou sa respe. Something else that I did was past papers. A lot of past papers. That's my advice to the students of this year. And also, prioritize. Konnen kwa ki ou limit, konnen kwa ki ou bann strengths as well. Prezan, set bann goals e bann targets baze lo sa ki ou krwar ou kapab fer. Giant i dir sa sitiasyon COVID-19 in menm enspir li dan son swa karyer. I vreman enteresan letan zot koz lo viris, mutations, sa bann drugs ki zot koz lo la, bann vaccines, bann side effects ki zot koz lo la. E sa egzakteman ki mon anvi fer letan mon gran. Carl li, i dir pandan sa dernyen lannen, in devlop en lentere dan bann zafer politik ek sitiasyon COVID-19 dan lemonn. Toulede son paran i dan domenn lasante, Dokter Anne Gabriel ek Jude Gedeon, e osi son frer. Me li, i pou diferan dan fanmir, e i dir in ganny en kantite zot sipor. Architecture, that's one option I've been seriously considering, or something to do with some form of scientific research, maybe, particularly in chemistry. I find that very interesting. Natalia li i dir in grandi avek zis son manman, ki ler i ti pti, souvan i ti al dan landrwa travay son manman. E se sa latmosfer ki'n enfliyans son swa karyer. She used to work in banks and businesses and all of that. I think that had something to do with the fact that I got exposed to the career at such a young age that I grew up and I aspire to continue in the same path as she did. I've always wanted to be a financial analyst or a financial controller. Tou le trwa etidyan in fini konnen ki lekol zot in ganny aksepte ladan ki pou permet zot ariv en pa pli pros dan zot karyer. Natalia in ganny aksepte dan Lakademi Biznes kot i pe anvi fer accounting. Giant in ganny aksepte dan lekol SALS. Mon pe al pran trwa science avek maths, me letan mon fer resers pour mon vwar ki bann liniversite i ekspekte, bann size ki ou bezwen annan, bann criteria, zot in dir ou bezwen annan AS level English, prezan mon krwar mon pou bezwen drop sa maths, pran English instead. Ganny aksepte dan A levels, which is great. Mon pe mazin study physics, maths, chemistry, e possibly biology. I haven't made my final decision on that yet. Apard ki fer bann aktivite lwazir, Giant, Natalia ek Carl i dir zot pe pran letan pour pas lo bann size ki zot le fer avan lekol i konmanse ofisyelman. Size dan nou bilten, annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Minister Lasante in rikord 26 nouvo ka COVID-19 yer, ki fer en total 2618 ka depi ki sa pandemi in konmanse isi Sesel. Komisyon Eleksyon in pibliy en rapor lo lakantite larzan ki parti politik ek kandida endepandan in gannyen pour kanpanny eleksyon Oktob 2020 e depans ki zot in bezwen fer. HIV AIDS Support Organization, HASO, i dir ki ankor annan diferan form diskriminasyon e ki devlopman dirab lasosyete pa pou kapab arive tan ki sa konsern pa ganny adrese. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in lans en letid pour demann lopinyon piblik lo size donn pardon, lo amnesti e lo konpansasyon pour viktim labi drwa imen ki ti arive pandan e an relasyon avek koudeta le 5 Zen 1977. E vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.